Salut les fidous, Eid Mubarak à tous, que la paix règne sur vous et vos familles. Nous sommes le vendredi 14 mai, générique. Au sommaire de ce journal, eh bien, on revient sur ce qui fait le buzz cette semaine. En effet, vous n'êtes pas obligés de respecter les distanciations physiques dans les bus. Kifer? Parski Covid pa pran bis, on y revient dans ce journal. Alison Moutia, comme d'habitude, était sur le terrain. Il nous ramène un reportage détaillé sur l'état de la situation. Le bon deal vous sera présenté par John, puis nous accueillerons, eh bien, une ingénieure des transports publics. Il s'agit de Madame Sushaldi Stansing. Et enfin, nous terminerons ce journal avec la météo de Lydia Nunn. Très bien, nous voici donc partis pour une belle édition du journal, les enfants. Mais bien sûr, on démarre chaque édition avec une fausse pub. Et on arrive juste après. Salut! Vous avez plein de restrictions dans vos pays, vous n'avez pas le droit d'aller à la plage ou même aller à les fêtes. Eh bien, ça tombe bien, parce que moi, eh bien, je vais vous vendre des bus. Parce qu'à l'île Maurice, eh bien, vous avez le droit d'avoir jusqu'à 60 personnes dans les bus. Ouais, c'est grave cool, t'as vu? Alors vite, appelle-nous parce que je vais bientôt vous vendre plein de bus de 60 places. C'est trop de la balle. Il y a quelques jours maintenant, le ministre de la Santé a annoncé que les distanciations physiques dans les bus, li pa obligatoire. Parce que tout simplement, eh bien, nou finn resi anrey plus ou moins l'épidémie, même si ena à l'heure actuelle une soixantaine de cas actifs dans le pays. Ayo, petit coquin. Mais quand même, nou pa oblize respekte bann distanciation physique. Donk, si ou kamarad ki pe asiz akote ou dan bis pe kras enn gro flem ver, se pa grav, zot kapav gagn Covid la, parski non, an prinsip, Covid, li pa pran bis. Non, li pa pran bis. Donc, les plages sont fermées parce que, ben, attention, contamination. Mais les bus, c'est aéré. Donc, ça va, pena contamination. Ouf. Eh bien, on y revient justement dans notre reportage du jour. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi a-t-on le droit de prendre le bus sans distanciation sociale? C'est notre reportage de la semaine. À l'île Maurice, tout va bien. La Covid n'est qu'une grippe. La vie reprend son cours, les Mauriciens font des pique-niques et vont même nager dans des réservoirs. Le ministre de la Santé a même annoncé que les distanciations physiques n'étaient plus nécessaires dans les bus. Bonzour. Bonzour. Mo ena enn kestion pou ou. Kifer bizin fer distancing lor bus stop, me dan bis, non? Anfet, li bien sinp. Nou finn realize ki bann molekil di viris di Covid, li pena pas bis. Donk, otomatikman, li res lor bus stop, li pa mont dan bis la. E donk, pena okenn risk de kontaminasion dan le bis. Me pourtan laplaz ferme, me bis 60 dimoun. Ekoute, li enn bon kestion ki ou pe poze, e les mo reponn ou ki nou finn met sa an plas parski lor laplaz, defwa nou pran bann liberte, bann dimoun, zot koumans asiz bien pre, e pena okenn proteksion kot nou an bikini, nou an slip de bin, nou parfwa ena bann dimoun ki touni, e parfwa sa escalate e ariv enn moman done, bann dimoun, zot koumans fer bann malis malelve lor laplaz. La, a se moman la, ena kontaminasion par droplets. Me dan bis pa kapav fer bann malangte dan bis, li inpe konplike. Me kanmem, zot pre-pre dan bis. Ekoute, zot pre-pre, me omwin bann bis se aere. Kouma to ouver, nou ouver tou lafnet, si enn dimoun ternie, otomatikman, so droplets avek so postiyon, so alenn osi, sa loder ki ena dan so labous, li pou ale par lafenet e li pou al ver lanatir. Donk, ou pe rod dir laplaz pa aere? Ou'nn deza al laplaz an se moman, fer bien so. Fer bien so. Samem nou gard li ferme, li pa aere, me bann bis, wi, kapav asiz lor zenou zot kamarad, wi. Dakor, misie le minis. Mersi. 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 Mersi a vous. Mersi. Mersi. Mersi ou mem. Mersi. Mersi. Ale. Et oui, à l'île Maurice, la Covid ne prend pas le bus. Notre reporter cette semaine, monsieur Alison Moutien, était sur le terrain pour enquêter et il nous ramène, eh bien, ce qu'il a observé dans les bus. Alison Moutien, bonsoir. Bonsoir, Vincent. Alors, Alison, ou finn pran bis gramatin e quelle était la situation ? Ekoute, deza pou ou rant dan bis la, bizin fer 1 met distans, mem lor bis stop la. Li kont li. Me kouma rant dan bis la? Ayo, ayo, Vincent. Oui, mais avec un peu plus de détails. Ou'nn pran bis, ki ou'nn observe exactement? Non, mo explik ou, aster la mem la ki arive. Kone ena bann dimoun, zot nek rantre. Zot asiz akote ou, me zot kole. Mo pe dir, ale ta, ki to pe fer la? Korek? Kontroler la vinn get mwa, li dir mwa, ou kone, 60 sitting, 12 standing. Dir ki 60? E ou la? La mo'nn debout, mwa. Dakor, wi, tou dimoun inn asiz partou avek ou, nou konpran, nou konpran, tou dimoun inn asiz akote ou, wi. Me dikou, eski lasitiasion est difficile? Ou'nn filme, ou ena enn reportaz, nou kapav pas li, nou pas li? Ki reportaz ou pe rode, mo pran bis pou vinn travay? Be ou ti... Non, me ekout, tu crois la? À vous les studios. D'accord. Merci beaucoup, Alison Moutien, que l'on retrouve chaque semaine avec so bann reportaz pertinents. Merci beaucoup. Tout de suite, une pause pub et on arrive juste après. Le bon deal de la semaine vous est présenté par Simfinance. To le, to pa le, liver pe koste. E mem si nou dan Moris, freser pou koumans donn bal. Me pa gagn traka, mo ena enn bon deal ki pou resof to leker. Littéralement. Car aujourd'hui, nous allons parler du Midea Ceramic Heater. Comme son nom l'indique, c'est un heater. Et heater ki fer? Sofe mo ser! Exactement. Donc ce heater réchauffe votre intérieur pour vous assurer un bon petit nid douillet, même en hiver, avec ses 1800 watts de power. Mem si pena personn pou marie aswar. Ouais. Ce qui est sympa avec le Midea Ceramic Heater, c'est qu'il ne consomme pas beaucoup d'électricité. Et pourtant, il réchauffe la pièce de manière homogène. Ou kone kouma? Eh bien, tout simplement par sa forme. Là où les autres heaters sont rectangulaires avec la sortie de chaleur vers l'avant, ce heater vous permet d'obtenir un 360 degree surround heat. De plus, le thermostat est réglable. Sa ve dir zot kapav swazir si zot anvi roti ou si zot anvi enn saler tied-tied. Ye, me se koumadir mo sa tap ar li, li tonbe e mo pa lakaz, mo lakaz pou pran dife. Lydia, to pena sa. Non, me fer koumadir. Si li tonbe, pa gagn traka, parski ena enn built-in safety tip over switch. Setadir, si li tonbe, li tegn otomatikman. Zot kone ki paso ar sa heater la? So pri, mo ser, car le Midea Ceramic Heater ne coûte que 1890 roupies. Il est bien sûr disponible dans tous les showrooms de Galaxy à travers l'île, ainsi que sur galaxy.mu pour les fans d'achat en ligne. Comme d'habitude, Simfinance est là pour vous aider à financer cet achat. Dans ce cas-là, cela ne vous coûtera que 168 roupies par mois pendant 12 mois sans le Credit Protection Plan et 174 roupies par mois pendant 12 mois avec le Credit Protection Plan. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre bon deal avec Simfinance. Peace! Financez votre achat avec Simfinance et bénéficiez de nos facilités de crédit allant jusqu'à 48 mois. La vie avance avec Simfinance. Et comme à chaque semaine, nous recevons, eh bien, un expert pour nous parler de la situation. Une experte pour nous parler de la situation en cours dans le pays. Aujourd'hui, nous accueillons, eh bien, une experte du transport public. Il s'agit plus précisément d'une experte ingénieure en sécurité sanitaire uniquement applicable dans l'île aux soixantaines de cas de Covid-19 dans l'océan Indien, changeable tous les deux jours. Il s'agit de Madame Souchaldi Stansing. Bonsoir. Bonsoir. Madame Souchaldi Stansing, première question ki mo ena pou ou, c'est d'abord expliquez-nous comment se fait-il qu'à l'île Maurice, on ne soit pas obligé de respecter les distanciations physiques dans les bus. La répons li sinp. Dakor? An fet, enn bis, se enn transpor irbin. Dakor? E li pli lant ki enn otokar, par exanp. Dakor? Parski enn otokar, li fer pou bann long distans. Dakor? E mintnan, dan Moris, nou ena bann bis siper modern, avek klimatizasion, konfortab e mem avek bann ranp pou li aksesib pou tou dimoun. Oui. Mais c'est pas du tout, enfin, c'est très bien, mais c'est pas du tout la question ki mo pe poze. Non, mo ti pe reponn kestion la, mwa. Selman pa donn mwa letan fini koze. Ou pe rant dan mo kamera, ou pe koz pou mwa, e viv mo lavi. Mo ti pe dir, aster la, nou pe servi bann teknolozi extra, extra iltim sorti depi deor. Aster la, dan sertenn bis stop, zot gagn enn lekran kot zot kapav trouve kan prosenn bis pe vini. N'est-ce pas extraordinaire? Wi, wi, mersi boukou pou bann presizion, madam Social Distancing. Me mo ti a kontan kanmem nou revinn lor lakestion, hein. Kouma ou soutenir lefe ki, azordi, nou pa oblize pou respekte bann mezir saniter dan bann bis, antouka pa bann distansiasion fizik, nou pa oblize respekte li, alor ki ena bann maladi tre kontaziez e mortel dan lanatir. Ou fek reponn kestion la dan ou kestion. Ou ena repons la dan kestion la. Ah bon? Enn bis, misie Duverger. Enn bis, se enn bis. Se pa lanatir sa, se enn metal. Se pa lanatir. Ayo, papa, o Bondie. Donk, ou pena okenn lexplikasion konkre lor seki pe arive. Ou pe bizin rasir lapopilasion, zot pe risk zot lavi, zot pe bizin vinn asiz dan enn bis. Si la enn dimoun ena Covid la, li asiz la, li kras lor la, mwa mo pas mo lame lor la, mo gagn Covid. Ou bizin rasir lapopilasion, amenn enn solision, on va dire enn concrete solution. Ayo papa, par ki bizin koz ar ou, par ki? Kouma mo fer ou konpran? Enn bis, se metal, iron, papa, iron, pa concrete. Pa fer avek concrete sa, kouma li pou roule? Li pou tro lour si fer sa avek concrete. Ah! Mersi. Ou zot, ou bizin koumans konpran. Apre ki ou vey zafer dimoun? Vey ou zafer, ou pa pran bis, ou get ou kostim, get tousala, ou ena loto, pran ou loto, ale trankil, pa bizin vey zafer dimoun. Mersi, madam Social Distancing. Ay la, sa mem, fer ou zournal, fer zafer ou konn fer, pa met ou nene dan bann zafer ki pa konsern ou. Mersi. Toutswit, lameteo e apre nou revinn lor nou plato. Mo ti pe demann ou enn solision konkre, mwa. Mo pa ti pe... Avoy meteo. Ki rol se weekend? Ayo, mo ena maryaz mo vwazinn la, tou fami kot mwa invite. Me pa zis 10 dimoun sa? Non, li pran enn bis 60 plas, li. Anfin, normalman dan bis, 60 dimoun asize, 12 dimoun servi. Ki to krwar li pe... Non, 60 dimoun asize, 12 dimoun debout. Ale. Ki rol se weekend? Ayo, mo ena maryaz mo kouzinn la. Ah, non, pa kouzinn, vwazinn. Ok, pa grav. Eh, ki rol se weekend? Ayo, mo ena maryaz mo vwazinn la, tou mo fami invite. Pa zis 10 dimoun ki ena invite? Non, to kone li pran enn bis li. Be enn bis normalman, 60 dimoun asize, 12 dimoun debout, li pran enn bis letaz. Savedir 120 dimoun invite, plis 24 server ladan. Wouh! Me mo pe kont fer sa pou laniverser la. Wi, ta, koumsa mo kapav invit mari boukou dimoun la, mo kapav invit twa, to mama, to ser, to kouzin, to... And rolling! Bonsoir et bienvenue pour la météo. Nous serons sous les sunlight des tropiques ce week-end, mais ne soyons pas trop rêveurs car la pluie va venir casser un peu notre comté. Côté température, il fera chaud, froid, chaud, froid, donc il est temps de se mettre au tricotage, les amis. Et côté de la mer, la mer est toujours fermée. Donc c'est ainsi que je vous salue platement et je vous souhaite de passer une excellente soirée sur Pop TV. Amenn enn tigit delo beni pou mwa. Akoz pe grate. Et avant de terminer cette émission, il me reste à vous donner votre info inutile. Le saviez-vous ? Les oreilles sécrètent plus de cire quand vous êtes effrayé. D'où l'expression « Tchou, kaka zorey fane sa, kouyon ». Voilà, c'est sur cette info que l'on se quitte. Merci de nous avoir suivis. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition de votre journal. D'ici là, vous le savez, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye.